Halo teman-teman semua, apa kabarnya nih? Saya harap hari ini teman-teman dalam keadaan sehat selalu. Terima kasih telah berkunjung kembali di channel Tambunan Liwa. Dan di video kali ini kita akan melihat ekskavator Hitachi yang sedang merobohkan bangunan. Ini dia sedang merobohkan bangunan bagian atas. Dan untuk bangunan ini sendiri sudah hampir selesai dirobohkan menggunakan ekskavator ini. Dan ada juga yang memantau, itu yang baju biru itu, yang memberi pengarahan harus dibongkar seperti apa bangunan ini. Dan jika dilihat dari keadaan bangunan ini, sepertinya sudah cukup tua dan memang sudah layak untuk dirobohkan. Dan penggunaan ekskavator ini memang tepat karena mempercepat pekerjaan dalam merobohkan bangunan ini. Biasanya untuk proses pekerjaan merobohkan bangunan ini bisa juga dibantu oleh ekskavator breaker. Baiklah teman-teman, terima kasih telah menonton videonya. Saya doakan teman-teman dalam keadaan sehat selalu. Dan sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Terima kasih teman-teman.